insanlık, kanunlar falan. Yani ne yapacaksın diyor. Döveceğim mi? Öldüreceğim mi? Yapmayacaksan bunları boş yapma diyor. Nasıl yaşayacak? Buradakiler nasıl yaşıyor? Buradakiler bizim gibi enayiler, bizim gibi bir avuç insan bakıyor da sen getiriyorsun buraya köpek atıyorsun. Sen getir. Bağırın kardeşim, jandarmaya çağıracağım birazdan. Bağırın öyle. Ya dayı Allah aşkına öyle el kol hareketi falan yaparak şey yapma. Buradakiler ne demek ya? Ne kadar ayıp bir şey ya. Buradakiler nasıl yaşıyor? Sen bir getirip besliyorsun. Bir bardak su verdiğin var mı şu hayvanlara? Sor bakayım. Sor. Ya ne demek sor? 4 senemizi verdik biz buraya burada besleme yapmak için ya. Seni o barajın oradaki köpeklerde kemik getiren benim. Seni ben biliyorum. Allah Allah, kemik Evet. getiriyorsun diye köpek atmak zorunda mısın kardeşim? Çek, Arkadaşlar çek, çek. 34 DU 2032 bu iki arkadaş Kurtköy ormanlarına köpek atarlarken az önce yakaladık. Birazdan ben seni bir reklam edeyim de sen öyle he demeyi görürsün kardeşim. Hangi firma bu? Ne firması? Firma yok. Ha firma yok. Böyle köpek atarken yakalanırsın, yakalandığında da götün yemez, böyle kaçarsın. Eşek kadar adamsın lan. Eşek kadar adamsın. Ne devleti? Evlerini koy. Ben terbiyeli konuşuyorum. Köpek atan adam mı bana terbiyeyi öğretecek? Onlara ben bak. Eşek kadar adamsın. Ayıp be. Kemik getiriyormuş. Hıyar ağası. Attığı köpekleri görüyoruz be. Ayıp ulan. Her Allah'ın günü buradan köpek ölüsü topluyoruz biz. Bin arabaya. Ha bin arabaya. Peşini bırakacağımı zannediyorsun? Gel. Peşini bırakacağımı zannediyorsun? Gel, gel, gel. O köpeğin bokunu ben sana yedirmiyor muyum? Bak şerefsiz namussuz. Ha. Ne bakıyorsun ters ters? Çıktım cezaevinden benim elimde. Ha cezaevinden yeni çıktın öyle mi? Yok ya. Valla. Ben sana bana. Bana O arabayı yediririm sana. Bin arabaya. Birazdan jandarmayı gönderirim ben size. Birazdan jandarmayı gönderirim ben size. Ha biraz da hadi. Birazdan jandarmayı anlatırsın derdini. Hadi yaylan hadi. Hadi kardeşim hadi. Plakan her şeyin ortada hadi. Hadi şerefsiz namussuz. Hadi. Orospu çocukları ben size sorarım. Hadi bakayım birazdan ben size sorarım orospu çocukları. Ormana köpek atmak neymiş ben birazdan size sorarım orospu çocukları. Helal Görüyorsunuz olsun arkadaşlar ya. plaka ortada, suratlar da ortada. Nerede attıkları köpek burada. Onu da alacağız arkadaşlar şimdi. Bir şey diyeyim mi? İçimin yağları eridi ha. Abi içimin yağları eridi yani. Umarım işin sonucunda bir şey olmuştur ya. Bir şey diyeyim mi? Helal olsun ya. Ananı sikeyim. Росомаха. Abi çok iyi ya. Çünkü hakikaten hep böyle haklı insanların sesini çıkaramamasından böyle bu kadar rahat takılıyor insanlar abi. Ve orman kanunu işte adam şey diyor mesela cezaevinden yeni çıktım diyor. Siklemiyor abi herif. He yedim ok yapıyor ya. Abi çok iyi. Abi öyle herifler hep öyledir zaten ya. 6-8 kişi bıçakladım ben delirtme. Arkadan orospu çocuğu demiyor ki. Açık penceresi duymuştur. Cam açık duymuştur. Gitmeden söylüyor. Gitme. Gitmeden- Orada insin yapsın hareketini. Ki az bile O orospu söylemiş. çocuğu az bile bu arada yani net az yani. Orospu çocuğu çok net az yani. Ya ben orada bu kadar kayacak taşrağı bulabilir miydim kendim? Yani emin değilim. O sıradaki ruh ve hal durumuma göre değişir. Atıp tutmayacağım. bu Ben adam- orada anasını sikerdim falan demeyeceğim ama hakikaten helal yani. Adam bayağı çekmiş ama belli zaten hareket şeylerinden. ya. Çekmiş o herif oraya devamlı gidip besliyor oradaki köpeklere bakıyor falan belli yani. Trade'cim 9 ay olmuş. Steam dolu tabii ki. Yo dolu değil. Daha özele ulaş. Sven hocam Urkat'ı beğendim dedi şu videoya bir baksana.